Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habor ki tulí de, ki fúni de, nizor de. Ziín Ustad Tarek hoiyé, mor bái en, hotá híinoré tuáñra gair goijjó, buijjó né? Abu Ammar Jununiye hoói giyói de, híba Arkanor zobinot ze tarikot accíl, hé tarikot lóti hoói giyói goi de, aijja 810 bosór mula baade aiyóre, Bangladec zolhána bondi óiye. Toi híbar itihásore, híbar video ókkol túra mura híbaye hotá boyan lamai de iín thaime thaime fura Rohingya zatiye fúni saiyó, buijjó né? Fúni sailé yad tákibo. Híba iín fúni sai keén hotá hoiyé de híin. E fura duniyar fitibit mazé héndilla hotá hoiyé de manúic duniyar mazé tuáñrattú aiyó honikka nelai aní faribá né? Koum loiyóre wada goijjé de, hoto dhoilla hoiyé de híin nelai aní faribá né? Nofaribá. Ekmatro híba hoddúror sóiyi manúic de, hoddúror dilola manúic de, hoddúror sáda dilla de, hoddúr Allar loiyóre dil lagaiyé de manúic híba, tuáñra híyan nizoré nize buzí faribá. Híbar hotá boyan híin fúnile. Óine? E Mog Borma ite añáráre Bangali banaiyaré, dhairek ekkuare añáráre duniyaittú nam nicán hóton gorí feladde. Hé zagat mazé Ruáingga bóli hoói nam fúra faiyé dé, Ruáingga bóli alok gorá faiyé dé, íba óilde Abu Ammar Jununi noni. Óine? Tóile Ustad Háleke ze hotá híin hoiyé, bage bag biya dé, cíyal no biya. Cíyalor só no biya. Hóde dé bagor só biya dé. Abu Ammar Jununi hóde íba házar kuthí zon banaiyaré di giyé dé. Íba duniyar mazé zindigi bosór tákibo dé e hotá yó no. Lekin tuáñra, mui tuáñrare ziín cíkkita di zomor goi, tuáñra ziín mor fuain boinno, tuáñra mor wadaré raikkó, tuáñra mor furon goijjó, mor wadaré tuáñra kélaf no goijjó. Yiánottú tuáñra hóñçi no zaiyó goi, honó hálatot mazé mui duniyait no tákileyó. Tuáñra zetodin hók no fo, hétodin. Tó Abu Ammar hotá yíanoré fura tonzim íbaye raikké dé noni. Kiyólla zeén ustador héen cágirid boni faijjé dé. Hotá buijjó né? Ustad Háleke boyan gorí diyé dé noni, añárar fura Ruáingga lidar Abu Ammar Jununi héen hoi, naraye tokbir, Allahu Akbar diya faiyé dé noni bekkúnoré. Buijjó né báiyain? Iín buzá foribó. Taráttu foitto boyanor mazé Arsar tonzimottún, taráttu foitto mojilís goródde foitto boyanor mazé Abu Ammar Jununir hotá age raké dé onorá deikkó dé none. Ó zati báiyain, iín buzíbar kucíc goijjó. Foitto zubanor mazé tará agottú cúrut mazé, buijjó né, cúrut mazé sáte tará bismillah cúru goríbo dé, tará boyan cúru goríbo dé, híya Kuran hádis loiyaré Abu Ammar Jununir boyan age. Baade oinno boyan de dé. Hotá buijjó né? Toi héen óile híbar cúkuriya adai gorí, híballa dua gorí, híbaré lidar tokkar rakí héndilla gorí tará boyan dedde noni. Toi fura Ruáingga zatittú gurúfor mazé híbar boyan age táka no foribó né, bazi ókkol? Híballa dua táka no foribó ni? Dua táka no foribó tuáñra? Onoráre example, mesal, oinno gurúf de becá becí asé, oinno gurúfor kiyólla onorá bekkúne galali goró, honikka fosón no gorór. Óine, example yían tui buzó. Híinoré kiyólla óde hítarar dóilla átiyar dóilla faáti hodún asé dé none, oinno tonzim ókkol óde beggún Ruáingga none, híin beggún Ruáingga tonzim ódde none. Toi hítararé kiyólla onorá bot beçai bot beçai táko, hítararé kiyólla onorá fosón no gorór, hítararé kiyólla onorá subut no gorór. Tará ze zendilla tonzimor nam diyé héndilla ham no gorédde, hétolla none onorá fosón no goródde. Toi onoráre zibá fosón gorór, zibáre muhábbot gorór, óine? Zibáre ze koumor lidar accíl, ze koumor uggúa fua accíl, íbaye banaiyé. Toi koum íba agottú onoráttu raká no foribó né foitto hotár mazé? Manúic íbaré agottú raká foribó to, íballa dua táka foribó to. Mor báiyain, iín bicí dhoóñr dhoóñr tuáñra búl goró. Ó Ruáingga zati báiyain, tuáñra añára buzónor mazé bicí, hás gorí buzónot bicí, cáçi no zani dé dúr óiye dé. Buijjó né? Buzónor mazé bicí né, cáçi no zane dé. Ze koumor bálai faiyó, ze koumolla bóli tuáñra roton faibolla mouka óiyo, zar zobinte faibolla mouka óiye dé woton yíanoré. Toi híanolla onoráttun manúic íba hár dóri aiccé dé, hone goijjé dé, hían onoráttun báfa foribó to báiyain. Hían onoráttun zana foribó. Kiyamotor maçót mazé fura Ruáingga zatittí kiyamotor maçót mazé zodi Allaye zodi Abu Ammar Jununir zuab lodde héen óile, Abu Ammar Jununir zodi tuáñrattú boyan lodde héen óile, hácor kiyamotor maçót mazé fura Ruáinggattú zuab diya foribó to íbar. Hotá buzí faijjó né báiyain? Fura Ruáinggattú zuab diya foribó. Iín cúñço hotá noó, maa boinoré zulumor bodola lon. Dec yían wafes firai anon. Añára de dec hánnak di felaiyé dé Mogoré. Hotá buijjó né? Dec Ruáingga zati hodin begairot de hétolla, nizoré nize zulúm goittó saá de hétolla, zar funte mare de hétolla, ainno goijjó báiyain, zar funte maribólla saá de, yíanolla nizor fun nize mare de, ar zonor fun eri bad do bere, nizor fun nize mare de hétolla, Ruáingga zati ibáttu dec giyé goi de. Buijjó né? Decín zargói de Ruáingga zatir bútore sóiyi manúic nái de hétolla Allaye ín becók hoi fare né, Allaye banaiyé de banda noó né. Honó uggúa sóiyi ná elóndar bútore, ná belóndar bútore, ná maistor bútore, ná uitar bútore, honíkkor bútore Allaye sóiyi uggúa elóndar no deké de, sóiyi uggúa héndilla dec siné de manúic no deké de, hétolla Abu Ammar Jununire baár decót óileyó íba, baár decót zormo óileyó, híbare deikké de Allaye híbare dehái diyé de. Hotá buijjó né báiyain? Te híbare dehái donor zoriya fura Ruáingga añdá accíl, bekuf accíl, mani saade héndilla sarimikká bekufor bahá accíl, héndilla made buijjó né, salak táileyó sarimikká bekufor bahá accíl, buijjó né? Ín salak honó hazor salak noó de. Buijjó né? Hazor salak haré hoó de hoi fare né, híinoré hoó de, Abu Ammar Jununiré hoó de hazor salak. Buijjó né? Manúic héndilla maincóre hoó de hazor salak. Yá híbaye hé talottú hazor salak kudún banaiyé Ruáingga zatiré. Eggúa manúic hazor salak neille de íbaye fura Ruáingga zatiré hazor salak loi aiccé né? Adá maincóre gom elac goijjé né? Bekuf maincóre akol kúli diyé né? Mor báiyain, leká fora goríyaré, hítar leká saade giya, hítattu leká forai giyé de hítare leká ar moto sóiyi gorá faiyé né? Síyasi gorédde hítare síyasi borabor ainné né? Toi iínoré buzá no foribó né, zibá báiyain, onorá zedún báiyain de átiyar dóijjo, zedún báiyain de onorá decólla átiyar dóijjo, onorá nizoré nize akol demakoré kúlo goi. Buijjó né? Onorár ziyán nam faitté, onorár fun fári giyé goi. Aijja zulúmor bodola, óine Ruáinggar maa boinor bodola, decór bodola loibolla banaiyé de tonzim. Óine Abu Ammar Jununiye banaiyé de tonzime hone banaiyé de Abu Ammar Jununiye bodola lodde íba honna Abu Ammar Jununir tonzime, Abu Ammar dóra. Óine tóile Amir sáb dóra, Amir sábor tonzim dóra zodi bodola lodde hé nodde óile, toi híbattu gairat asé né naki ki asé? Mor báiyain, iínoré buzá no foribó né, iínoré báiyain buzí saá foribó, fura Ruáingga zatittú buijjó né? Te aijja añára híin buzír né no buzír? Honó uggúa Ruáinggar zator bútore foda cóiye de Arkanor zobinor mazé foda cóiye dhoóñr óiye síyasi goijjé, bóddila goijjé, elóndar kuwale sáf sutura gorí soillé, gañth loi soillé, híte gañth hár loi soillé de, tar koumolla te gañth diyé de. Hotá buijjó né? Tar koumolla te gañth diyé de, oinno koumolla gañth no de. Kiyólla tar koum talla ducmon accíl de hétolla. Ei héen goittí goittí dec giyé goi de. Hotá buijjó né? Tar koume taré maitto saiyé de, oinno koume maitto saiyé de no. Híanolla nizor koumoré nizottú gañth di sola foijjé de zobinor mazé. Lekin añár zobin endilla goillé hontú zaibou goi de, aññí hoddúrot zaiyum goi de, hían honíkka báippe né? Honíkka no báfe to. Buijjó né? Báippe de íba Abu Ammar Jununi olbo boicót mazé. Olbo boicót mazé báippe de íba óiye de Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununittú hono lak bosór, íbattú aijjó 20-50 uddá no óibo. Lak bosór boic no óto íbattú aijjó, Abu Ammar Jununittú. Noóile 25-40 bosór, 27 bosór, giya, 20-50 hé dur, 28 hé dur, hé dur hañsáibo deri. Buijjó né báiyain? Noóile 48 bosór óibo, noóile 47 bosór óibo, hé dur óibo deri Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununi olbo boicót mazé híbare deháiye deri Allaye, hé duror mazé. Híba giyé de hé duror mazé, noóile híbattú 20-40 furaibó goi. Uggúa mesal, noi baade ya 2012 lóti dóro, 2012 lóti dóille ya ho bosór guzori giyé goi. Te héto bosór íba Arkanor zobinor mazé thippé de no né? Mor báiyain, te hé bodola loibolla, híin to bodola loon hoóde híyan, nizor dec wafes fírai hánon hoóde híyan, maa boinor bodola loo hoóde híyan, óine fura koumoré ettefak goríyaré, fura koumoré bácon di, fura koumoré elóm di, fura koumoré jehad sinai, fura koumoré dec sinai, fura koumoré zatoré zat sinai, ador muhábbot cíkai, óine jehad sinai, bekkún cíkaiyaré, loibolla saádde íba óiye de Abu Ammar Jununi, híin cúñço hotá né ki? Híin honó dhoóñr hotá, dec ekkán wafes nize añára di félaiyí, añára di félaiyí de zagar mazé, Mog Bormá de dec añára di félaiyí de Ruáingga zate. Tó Ruáingga zate dec di féladde híbaye suké deikké de no né, híbaye dec no dibolla híanolla duñri giyé de decót mazé. Endilla añárar bútore endilla buzonor Rohingya nái de né, hén hoiyaré, nizor decgán di félar hén hoiyaré, nizor maa boinoré kaforor lagai diyaré, nizor dec di félar, fura duniyair mazé besára óibolla, dóngco óibolla, ziyót ziyót lati mutka háibolla, ziyót ziyót mair háibolla, honó izzot kodor no táke fán, beijjote beijjot. Hín dikké dóni Abu Ammar Jununi duñri giyé dé. Mor koum de direct beijjot ói zaibo, fúrai zaibo goi, eddúr buzonor mor koumor bútore manúic nái de né. Hén hoiyaré olfo boicór mazé duñra foijjé dé, íbattú duñra foijjé dé. Zibon bór tonzim badiyaré, zibon bór leidar kólai buró óiyaré hoborot etténg, farot etténg ói giyé goi, ar kessú hoborot giyé goi, ar kessú midiya hábalaiye zaiyaré. Híine ki gorí faijjé dé, onorá ekká dahái di faribá né honímma ekkáttú? Bolke híine koumor uore beci beci zulúm ainné dé. Buijjó né? Beci beci zulúm híine ainné dé koumor uore. Yar baade yó, dec fúrai feli baade yó tará no buzór hén hoódde óile híinoré insán hoó zaibo né? Mor báiyain, híinoré buzónor manúic hoó zaibo né? Tar baade yó no buzór hén hoilé, etodin baade yó tará 8 10 15 tonzim asé dé híin miliyaré ham gorí no faredde hén hoilé, tará miliyaré ham gorí no farer hén hoódde óile, híinoré ar hoóiyaré faida ken asé né? Mor báiyain, tará nizottú buzá no foribó né, insán óile, insánoré Allaye akol demak kiyólla diyé dé, añára ettókkal honó mikkátte añára kamiyab ói no farir, añárar Allaye fosón no goré, añárar bútore honó ekkán accíl dé óibo. Añára yóde akiritte fúrai zaigói ekkuare, añárar dec de ekkuare zaibogói, maa boin ekkuare zaibogói, añára ede duniyai mazé bicí dúkkot fori zaiyum boi, añára ede bicí besárat ói zaiyum, lati mutki hát tákiyum, añára de honó decót táki no faijjum. Kiyólla añárattú ekkán Allaye diyé dé zobin asé dé yíanolla, añára zobinor ham no goríle añáráre honó decór maincé dei no faribó, honó decót no rakíbo. Hé hotágan aijjó buzí farer né híine? Mor báiyain, aijjó buzí farer né? Aij foijjonto onorattú añárattú aros gorá forer hén hoilé, átiyar dóre dé manúic híinoré kiyólla aros gorá foittó?